Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Subhanal abadil abad, subhanal wahidil ahad, subhanal fardis samad, subhana man rafa'as sama'a li ghairi amad, subhana man basatal arda ala ma'in fajamad, subhana man khalaqal khalqa wa ahsahum adad, subhana man qasamal arzaqa wa lam yunsa ahad, subhanallazi lam yattakhidh sahibatan wala walad, subhanallazi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dihormati kepada alim dan ulama, imam khatib, bila dan maulana, kemudian para angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Dihormati kepada Ketua Ikatos beserta jajarannya, selanjutnya kepada Ketua Gebu Minang Jawa Timur, kemudian kepada Ketua PKDP, seluruh para ibu bapak, mungkin jabatan dan kedudukannya satu persatu saya tidak tahu. Saya simpulkan semuanya, kaum muslimin dan muslimat, ibu bapak, teman saudara yang saya hormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur kepada Allah Rabbul Qadir Jalil, berkat nikmat dan rahmat Allah yang diberikan kepada kita semua sampai hari ini, sampai saat ini, kita masih dapat menikmati hidup dan kehidupan, masih dapat menjalin hubungan silaturahmi, masih dapat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertanda nikmat Allah selalu menyertai kita. Urang nan tuo dari kito lah banyak nan mati. Awak sampai kini kan iduik jo baru. Jan cameh ibu bapak, yang pambagian mati lai dapek sakali sorang. Baa mangko urang jo diimbauan awak alun juo lai. Jan cameh, sabanta lai kaba awak pulo nan ka diimbaukan dek urang. Tapi syukur yang tak terhingga kepada Allah, sampai saat ini kita masih dapat menikmati hidup dan kehidupan. Jadi bersyukur awak. Makna syukur, simpang ampek suko mananti, padang tujuah mangko pinaga. Ubek lakek pinyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Tu bersyukur tu. Ko lah cegak panyakik, Pak, suhu ndak disaponyo lai. Ah, ko ndak bersyukur ko doh ko. Kemudian, salawat dan salam kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disuruh oleh Allah kita solat, Allah itu ndak pernah solat. Sia yang disambah dek Allah, yang Tuhan tu inyo. Disuruh oleh Allah kita berzikir, Allah itu tidak pernah zikir. Apo nan disabuiknyo, Pak? Yang Tuhan inyo. Tapi disuruh oleh Allah kita berselawat, Allah itu terlebih dahulu berselawat. Lihat dalam Quran. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Padahal, andaikan Allah itu tidak berselawat, Allah itu tetap Tuhan. Banyak Allah berselawat, Allah ndak bakal dapat pahala. Yang ngasih pahala siapa? Nan Tuhan inyo. Tapi karena kemuliaan Nabi, Allah yang jadikan Nabi mau berselawat ke Nabi. Jadi Allah panggil kita, "Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima." Wahai orang beriman, berselawatlah kamu kepada Nabi, ucapkan salam dengan sempurna. Kalau kita berselawat kepada Nabi, walaupun satu kali, sallallahu alaihi biha asyarah, Allah berselawat 10 kali. Wa hutta anhu asyara sayyi'at, dicampakkan doso 10. Wa rufi'a lahu asyara darajat, dan diangkat derajat 10. Sakali Nabi diagiah, 30 dapek dek awak. Jadi, yang hakikat salawat itu, oto Mak Etek jo oto Mak Datuak pai manambang ka Kota Padang. Sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Walaupun Nabi dikasih salawat, yang akan selamat adalah kita. Ibu bapak yang hadir kini, kito rancana iyo ka masuak sarugo ko. Ndak ado baniaik ka masuak narako. Singgah di narako sabanta, jadi taruih yo ka sarugonyo, walaupun tingga nan sumbayang. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya seorang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Kok sumbayang karajoan sorang, jan mintak tolong ka urang. Kok puaso, puaso sorang, jan mintak tolong ka urang. Amal sendiri, insya Allah, surga. Hadirin wal hadirat, ibu bapak, teman saudara, seiman dan seagama. Sebelum pengajian kita teruskan, saya selaku hamba yang dhaif, terlebih dulu meminta maaf kepada ibu bapak, teman saudara. Mana tahu di dalam pengajian, dek banyak ragu kok tibo, dek lamo lupo kok datang, manusia bersifat khilaf. Lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga. Ambo angkek jari 10, ambo takuakan kapalo nan satu, diunjam ka lutuik nan duo, tolong dibari maaf ambo dulu, ibu bapak. Baa dek kito nan basamo? Lai diagiah ambo maaf? Alhamdulillah. Sampai sudah tantu bakecek ambo jo lai ndak? Ambo ka lah kanai maaf nyo. Eton awak ka lah sudah. Alhamdulillah. Hadirin wal hadirat, rahimakumullah. Alangkah bahagianya kita di saat ini. Isra Mi'raj tahun besok, itu Pak Bu alun tantu ka basuo jo awak lai. Sebab kata Nabi, kata Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu, tidak akan terulang lagi selama-lamanya. Tapi masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tahu kapan waktunya. Karena dekat kita dengan kematian, itu mangko bersiap awak. Sebab dunia ini bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Silakan gagal menjadi bupati, besok bisa di urang lagi. Silakan gagal menjadi anggota DPR, besok bisa diulang baliak. Tapi kalau gagal caro mati, nan ulangnyo ndak ado lai, Pak. Sabab nan jatah iduik sakalinyo. Kok gagal kito dalam nan sakali kini, maratok mayik di dalam kubua mamikiakan untuang parasaian, samaso di ateh dunia indak mangana iduik ka mati. Kini nasi lah manjadi bubua, baa caro ka mambaliaknyo ka nasi baliak? Kok ka iyo bana baliak ka bumi, tubuah lah bantuak binatang, badan lah babulu. Ndak ka mungkin lai kito mangaji. Urang bakaki duo, awak bakaki ampek. Pikirkan, sebab Rajab besok, Isra Mi'raj besok, belum tentu ketemu. Kano mati ko dakek jo awak. Iyo ka mati kito ko, ibu-ibu? Iyo ka mati? Patuiklah sajak tadi ambo caliak bantuak-bantuak urang ka mati, iyo bantuak. Kironyo iyo. Baa mangko bisa Buya mangecek bantuak ka mati? Karano tando-tandonyo lah nampak dek ambo. Lai ndak baa ambo sabuik? Dicaliak kulik lah banyak nan kandua, diresek uban lah banyak manabua, gigi lah banyak nan gugua, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, dibao duduak lah suko maunjuak-unjuak, lah mangok-angok pintu kubua. Lah banyak nan maunjuak-unjuak, tu lah ampia-ampia tu, Pak. Jadi, mano nan maunjuak, taruih jo lai, Ibu. Ambo bukan managahkan maunjuak, tapi ambo mangecekkan tando-tando ka mati. Bukan ditagahan. Ah, kadang-kadang elok jo awak malam ko nyo, Ibu Bapak. Besuak pagi lah tibo jo urang maimbauan, ibu nan basanda di tunggak tu lah dulu, kecek. Jan dicaliak lo, kecek, ko iyo lo beko. Iko contoh. A nan kecek kito nan di Surabaya, alun patuik ibu tu maningga lai. Malam tadi galak-galak jo samo kami baru di rumah gadang. Baa ndak patuiknyo, Pak? Galaknyo di malam kini, maningganyo besuak pagi, baa ndak patuik? Nyo nan indak patuik maningga di malam kini, a besuak pagi nampak galak-galak di tunggak tu, ah. Ah, tu yo ndak patuik tu doh tu. Pi kalau kini galak besuak mati, wa basyiris sabirin. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah. Beri kabar gembira kepada orang yang pandai sabar. Siapa mereka? Apabila ditimpa musibah, mereka berkata, "Sesungguhnya kami milik Allah, kepada Allah kami kembali." Awak punyo Allah, pulang baliak kapado Allah. Iyo tu. Iko jilbab nan pink-pink ko lai dibao masuak kubua besuak ko? Indak, jilbab nan rancak-rancak di balakang tu dibao masuak kubua besuak? Sipatu tenggi tumik nan babali wakatu alek si anu patang, lai babao masuak kubua? Reben baru nan babali batabuik di Pariaman kapatang ko, lai babao masuak kubua. Kama painyo? Tingga, sia nan maambiak? Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai kito lah mati, harato nan banyak ka dibagi urang. Iyo tu. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai ibu-ibu dahulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Iyo tu, Pak. Tasasak bapak maiyoan. Kadang-kadang buya alun tadakik mati lai, ka baru lah diansuonyo dek kawan maambiak. Kironyo sudah diambiak dek kawan, Pak, iduik baliak. Yo baa lah, Pak, pakai yo kaduo lah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ko kito lo lai, Pak, namo ibu-ibu jo dah. Ko kito lo lai. Pak, lai hadir? Pak, kadang-kadang, Pak, tagak ambo saketek lai, Mak, nampak ambo apak-apak sinan. Oh, banyak sinan ya. Pak, ko kito lo lai, Pak. Kadang-kadang alun tadakik kito mati lai, Pak, sakik baru. Lah mulai maranggang isi alam ko jo awak. Contohnyo, Pak, kito sakik, bajalan babembiang, apolagi ka kamar mandi. A kecek urang umah ka dakek awak, Pak, kok di lua jo ajo lalok baa? A nan kecek awak, baa mangko basuruah ajo lalok kalua? Kok datang beko sanak pamili andai tolan atau kamanakan, kok sagan nyo mancaliak ajo ka dalam kamar, jadi di lua jo ajo lalok. Kan lai batua kecek urang rumah ndak, Pak? Walaupun batua, Pak, awak lah tausia kalua. Ha. Iyo batua, tapi awak lah tausia. Maunjua tubuah lalok di lua samalam. Besok sore, istri tibo lo baliak, "Jo, anak kito banyak, tamunyo banyak pulo. Ambo caliak ajo istirahaik tagaduah, kok di dapua jo ajo lalok baa?" Jadi, kecek awak, supayo dakek jo kamar mandi. Kok ka digeser jo sakali lai, Pak, ka dalam kandang ayam awak lalok lai, Pak. Sabab rumah nan paliang kudian dapua ko. Kini tubuah lah tibo di dapua, kito sadari lai, Pak. Kito yang bikin rumah, kito ndak bisa tidua di ateh rumah. Maranggang urang banyak, maranggang andai tolan, maranggang kawan-kawan, sia nan indak maranggang jo awak, Pak? Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo ndak ado ranggang dengan awak doh, Pak. Sadang sanang kito dengan Allah, sadang sakik kito dengan Allah. Ko nan ka dipakawan samaso iduik ko, Pak. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ko nan indak maranggang jo awak. Duduak dengan wujuik Allah, bagarak dengan garak Allah, dalam kalimah la ilaha illallah. Ko nan ka dipakuaik di dalam diri awak. Ado lo ibu-ibu mangecek, awak lah bajanji jo suami dahulu, samaso tampuak sadang bagatah dahulu. Keceknyo sehidup semati. Ndak ado gen tu doh, Bu. Otanyo sajo tu nyo apak. Iyo, Buya, awak diagiah pantun dahulu ciek. A pantunnyo, "Sianik rimbo panti tatukiak kijang sudah luko. Langik jo bumi alun lai, cinto ka adiak lah ado juo." A diagiah sapu tangan warna pink ciek. A ko nan baidu-idu ka lalok. Walaupun seperti itu, nan mati juo nan ka dikubuanyo. Kan iyo ndak, Pak? Contoh, urang rumah ambo maningga. Tu ambo lo nan ka dikubua, Pak. Ancaklah ambo mambukak cabangnyo. Kan iyo ndak, ah? Sabab kito urang Siak ko lakue ka murah nyo. Baa mangko murah lakunyo, karano kandak ndak banyak. Nyo urang nan payah dapek urang rumah tu, Pak, urang banyak kandak. Kalau di ambo indak, dialah rancak nan pokok katuju di awak, daripado buruak ndak katuju. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lah jam bara ari? Lai amuah jo lai? Alhamdulillah. Jadi Nabi Muhammad sebelum di-Isra dan dimi'rajkan, terlebih dahulu dibersihkan hati. Kenapa hati yang dibersihkan? Di dalam kitab Mukhtar Ahadis An-Nabawiyah, Rasulullah pernah bersabda. Apa kata Rasulullah? "Ala inna fil jasadi mudghah. Iza salahat salahal jasadu kulluh, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wa hiyal qalbu." Ketahuilah, di dalam tubuh manusia itu terdapat segumpal daging. Apabila baik yang segumpal daging itu, akan baik sekalian tubuh. Tapi apabila buruk yang segumpal daging itu, akan buruk sekalian tubuh, ala wa hiyal qalbu. Ketahuilah, dianya itu adalah hati. Kalau lai janiah ati awak, mangko tabik nur Allah, nur Muhammad, sifatullah, sifat Muhammad. Badanyuik di ujuang jantuang, babakeh di tubuah nan kasa, rancak bantuaknyo, Pak, kalau ati barasiah. Tapi kalau ati indak, wallahu a'lam bisawab. Sebab hati sadonyo ibu bapak, sakik hati, ibo hati, gadang hati, sampik hati, busuak hati, kanai hati, samak-samak hati, hati sadonyo. Kito dahulu sabalum marantau ka Jawa Timur, kecek keluarga, hati, hati, hati jo baru. Alun panah tadanga dek ambo anak marantau, iduang-iduang yo nak. Alun panah lai. Yang pernah hati, hati. Jadi Nabi Muhammad sudah dijamin masuk ke dalam surga, mau untuk membersihkan hati. Ditidurkan di tepi telaga Zamzam. Dibedah oleh telunjuk malaikat Jibril, dibaca afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mulai daripado leher sampai ka bawah pusar. Pertanyaan, hati letaknya di dada. Kenapa kok dioperasi sampai lihia? Karano angkungan manusia ko lapang. Ma nan gadang lihia kabau daripado lihia urang? Gadang lihia kabau. Kan iyo? Walaupun gadang lihia kabau, sekedar rumpuik nan masuak ka dalamnyo, Bu. Iyo batua gantiang lihia manusia, tapi jo basiangker, masuak. Batu, masuak. Aspal, masuak. Kerikil, tu mangko dioperasi dari siko. Dibutie di ujuang jantuang namonyo alaqatu sauda. Isinya hawa nafsu, dunia, dan setan. Dicuci tiga mangkok dengan telaga Zamzam. Apo isinyo kok dibawo ka diri? Cuci nan partamo, barasiah tubuah nan kasa. Cuci nan kaduo, barasiah tubuah nan batin. Cuci nan katigo, barasiah roh pulang kapado Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kito berwudu tiga kali basah. Kemudian diganti dengan iman, Islam, tauhid, makrifat, penyantun, sabar, hikmah, dan yakin, ditutup lagi dengan la ilaha illallah. Alhamdulillah, hati Nabi sudah bersih. Iyolah barasiah hati Nabi. Iyolah barasiah hati Nabi. Lah barasiah hati awak. Alun. Jadi nan tibo kini ko nan kumuah-kumuah ati jo kanyo ko. Lah barasiah ati Nabi. Lah barasiah ati awak. Alah, kecek urang nan di balakang. Ambo batanyo ka dakek urang nan alah ko dulu. Ka dakek urang nan alah tu ah. Lah, batanyo ciek dulu. Awak tibo di kampuang, bajalan-jalan di labuah. Kironyo nampak sawah urang dilendonyo dek kabau. Dialau kabau ko dek awak apo indak? Baa mangko dialau? Supayo jan dimakan padi urang. Iyo toh? Tapi nan punyo padi ko urang rumah suami awak sorang lai. Lai dialau jo kabau ko? Kama alau e, kalua ka dalam? Ah, ka dalam kecek. Iyo alun barasiah ati e, Pak. Iyo dialau e juo, tapi ka dalam punahan padi ko kecek. Ha, iyo perlu dibersihkan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, kalau sudah bersih ati Nabi, 27 Rajab, mi'rajnyo Nabi, naiak ka langik aras kurisi, datang parintah dari Ilahi, mambao burak ka bumi ini. Kendaraan Nabi burak, binatang yang ada di dalam sorga. Kok ado nan banamo burak siko, Pak, jan ditanyo lo ka inyo. Ndak itu burak e doh, Pak. Ko burak kendaraan Nabi, binatang sorga, kaki burak itu empat. Dua di depan, dua di balakang. Kok dibao ka diri dek awak, Pak, duo kaki burak di muko, duo nan ka dikana di dalam iduik ko. Duo kaki burak di balakang, duo nan ka dilupoan di dalam iduik ko. Ma nan ka dilupoan? Nan partamo, jaso awak ka dakek urang, tolong dilupoan. Nan kaduo, utang urang ka dakek awak. Jadi, bisuak jan dimintak-mintak jo utang tu lai. Inyo banyak, semakin banyak, semakin dilupakan. Kito rancana ka masuak sarugo atau masuak narako? Lupoan. Kalau sampai tidak dia bayar, nanti di hari kiamat 18 kali lipat utangnya dia bayar kepada orang tempat berutang. Jo a dibayia dek inyo, ibadahnyo agian ka dakek awak. Kok lah abih ibadah, utang alun juo lansai lai, doso awak pikua dek inyo. Jadi, dek banyak utang urang ndak babayia, masuak sarugo jo awak kasudahannyo. Karajo. Kemudian, dua kaki burak di depan, duo nan ka dikana di dalam iduik ko. Ma nan ka dikana? Nan partamo, jaso urang ka dakek awak, tolong dikana. Nan kaduo, utang awak ka dakek urang, tolong dibayia. Jadi, bisuak bayia utang tu. Bayia utang tu. Lah, jadi lah sampai burak ka bumi, mulailah berjalan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Muhammad di malam hari dari Masjidil Haram Mekah Al-Mukarramah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina, yang telah Kami berkahi di sekelilingnya, agar Kami perlihatkan sebahagian tanda-tanda kebesaran Kami. Sesungguhnya Allah Maha Mendengar, lagi Maha Melihat. Jadi Nabi Isra limo kali baranti. Isra tu apo? Berjalan, hablum minannas, paelok hubuang kito dengan manusia. Itu nan Isra. Hablum minannas. Lah, limo parantian Nabi. Yang partamo, Thayyibah di Madinah Al-Munawwarah. Yang kedua, yaitunya Madayan di Sajar Musa. Yang ketiga, di atas Bukit Tursina. Yang keempat, Baitul Lehem, tempat Nabi Isa dilahirkan. Yang kelima, Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa di Palestina. Limo parantian Nabi, itu tandonyo solat lima waktu sehari dan semalam. Dari Baitul Lehem ke Baitul Maqdis, lihat dalam Quran, "Linuriyahu min ayatina." Agar Kami perlihatkan sebahagian tanda-tanda kebesaran Kami, Nabi nampak dek inyo 17 pamandangan. Apo isinyo? Solat 17 rakaat sahari samalam. Zuhur, ampek. Asar, ampek. Ampek tambah ampek, lapan, untuak mambuka pintu sarugo lapan tingkek. Magrib, tigo. Isya, ampek. Tigo tambah ampek, tujuah, untuak manutuik pintu narako tujuah tingkek. Subuah, duo, satu pengampunan doso siang, dan satu lagi pengampunan doso malam. A nan mano rancana nan ka ditinggaan? Iyo ndak doh? Alhamdulillah. Zuhur tadi, ampek, duo tangan, duo bahu. Asar, ampek, duo mato, duo talingo. Magrib, tiga, dua lubang idung, satu lubang mulut. Ciek lubang iduang, ciek lubang muncuang. Bara tu? Tigo. Isya, ampek, dua betis, dua paha. Subuh, dua, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh jo mangok jo, ndak amuah ka bawah barati. Atau tibo di bawah angok, ndak amuah jo ka ateh-ka ateh lai. Iduik mati. Kalau ndak mau solat zuhur, berarti tidak mempunyai tangan, tidak mempunyai bahu. Kalau tidak solat asar, tidak mempunyai mata, tidak mempunyai telinga. Kalau tidak mau solat magrib, berarti tidak pakai lubang hidung, tidak pakai mulut. Tidak mau solat isya, tidak punya betis, tidak punya paha. Kalau nggak mau solat subuh, berarti indak mahangok. Kalau indak mahangok, berarti lah mati. Hanya orang matilah yang tak solat. Lai iduik juo, ndak ado carito nan ka indak sumbayang. Oh, ndak pandai nyo sumbayang doh, Buya. Al-Fatihah jo baco, Pak, tapi wajib baraja, solat jan ditinggalkan. Al-Fatihah ndak lo dapek doh. Bismillahirrahmanirrahim jo baco banyak-banyak. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah tu ndak lo dapek doh, Buya. Ah, mintak jolah mati lai. Karena hiduik di ateh dunia ko, awak Islam bismillah ndak dapek, ancak mati daripado manyampik jo di ateh dunia ko. Urang nan baru lahia banyak lo, iko sampik gara-gara dek awak. Ancak mati. Kareh kaji ambo, Pak? Kok kareh nah, ambo ka lah minta maaf tadinyo. Eton awak ka lah sudah. Tapaso ditangguang jo sampai sudah lai, Pak. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Inyo sakik, Buya, ndak bisa sumbayang tagak. Lihat rujukan awak Al-Quran. Walladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Kalau ndak talok tagak, duduak, solat sah. Duduak pinggua lah sakik lo, Buya. Wa ala junubihim, berbaring. Babariang rusuak e sakik pulo. Tidua jo mani lantang, Pak, garik-garik anjo tangan. Tangan e bana ni ndak amuah lo mangarik lai, Buya. Iyo matonyo dikijok-kijokan. Mato e ndak lo amuah mangijok lai, Buya. Kito sumbayangan, barati paja ko lah mati ko, Pak. Jan disuruah jo sumbayang lai. Paja mati nan ka disuruah sumbayang. Awak manyumbayangnyo. Iyo tak? Elok sumbayang samaso kini, sabalun goyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah goyah, pinggang lah tagang, dibao rukuak raso ka takongkang, dibao sujuik namuah tunggang langgang. Ndak salamaik kalau lah tuo jo mulai. Pilah doh. Mungkin ibu-ibu salawatan pernah mambaco, termasuk juga anak-anak didikan subuh. Kalau kita dengar itu hari Minggu, kan bisa didengar. Iduik bagaikan sebatang pohon, lebat bunganya serta buahnya. Walaupun idup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Walaupun idup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? 1000 tahun umur tidak solat, tiada gunanya. Apalagi hanya 50 tahun mati. Allah tidak akan pandang kalau nggak solat. Orang kaya tidak solat, tiada gunanya. Apalagi miskin, ndak tahu diuntuang. Lah jaleh bansaik maleh lo sumbayang. Urang kayo masuak narako ndak baa na doh, Pak. Sanang lah panah nyo cubo. Iko awak lah jaleh bansaik, sato lo masuak narako. Banyak bana nan ka ditangguangan. Bansaik iyo, narako iyo lo. Ah, itu. Jadi, ndak ado carito ndak solat. Karano baa? Sumbayang ko hubuangannyo jo awak dakek. Kelakuan di dalam sumbayang ampek. Ma nan ampek? Tagak, rukuk, sujud, duduk. Dari dima diambilkan? Daripado ampek kajadian tubuah. Ma nan ampek kajadian tubuah? Api, angin, air, tanah. Api sakalian darah, angin sakalian urat, air sakalian tulang, sadangkan tanah dagiang dan kulik dek kito. Tagak, kalakuan api. Rukuk, kalakuan angin. Sujud, kalakuan air. Sadangkan duduk, kalakuan tanah. Jadi, tandonyo kito manusia, dasarnyo api, angin, aia, tanah. Manga karajonyo? Tagaknyo, rukuknyo, sujudnyo, duduknyo, tu nan manusia. Oh, ambo dari pangka jo nyo, Buya, main di ateh jo nyo. Kok main di ateh? A namonyo? Api. Kalau api ciek, iblis. Karano ubilih dari api. Awak di bawah jo nyo, Buya, kok di bawah tanah, tanah binatang. Ma nan manusia? Kalau manusia, api, angin, aia, tanah, tu manusia. Manganyo api tagak, angin rukuk, aia sujud, tanah duduk, tu nan manusia. Anan awak nan mano, eh? Nan ciek nan di ateh sajo, api, manjadi ubilih awak. Iyo ndak paralu sumbayang dah. Awak nan di bawah jo nyo, tanah ciek, hewan, jadi binatang wak, ndak paralu sumbayang. Burak, walaupun tingga na di sarugo, ndak sumbayang inyo dah. Karano burak ko ndak urang dah. Ha. Ma nan manusia? Api, angin, aia, tanah. Yang ampek kelakuan mempunyai empat hakikat. Ma nan empat hakikat? Wujud, ilmu, nur, suhud. Tagak kelakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuk kalakuan angin, hakikatnya ilmu. Sujud kalakuan air, hakikatnya nur. Sadangkan duduk kalakuan tanah, hakikatnya suhud. Jadi, hakikat dalam sumbayang, wujud, ilmu, nur, suhud. Tagak, rukuk, sujud, duduk. Api, angin, air, tanah. Jadi, banyak sagalo ampek. Kalau dek Allah ampek pulo, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Kalau dek Nabi ampek pulo, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Kalau sahabat nan barampek dek laki-laki, ampek pulo, Kudus, Qidam, Kampas, Marajak. Kalau di ibu-ibu, namonyo sahabat nan barampek, ampek pulo, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kalau di toboh, mandangai badan urang, ampek lo ramuanyo, Cikumpai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Aka banyak sagalo ampek. Jan sampai ndak tahu dapek. Itu di toboh. Ah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lah mangantuak. Kok ado nan mangantuak buliah lalok, kawan jan dibawo. Kok lalok, lalok sorang, jan mambawo kawan. Kawan nan jago, kok ado nampak kawan maakuak-akuak, jan digaduah. Padia se inyo lalok. Hanyo sakali-kali bisiakan ka talingonyo, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Taruih, sampai Nabi di Baitul Maqdis, selesai Isra Mi'raj kito lai. Kalau dikaji sacaro terperinci, ndak salasai beko, Pak. Sabab wak caliak judul Isra dan Mi'raj. Sampai di Baitul Maqdis, yang burak tinggal di bumi. Sebab yang mi'raj ku apo? As-salatu mi'rajul mukminin. Salat itu mi'raj orang beriman. Yang mi'raj ku hubungan hamba dengan Allah, sedangkan burak ko tadi hewan, nyo ndak sato sumbayang doh. Sia ni ndak sato tu, Pak? Ni ndak sato sumbayang sia? Burak. Sia, Pak? Sia? Ah, jadi kalau ni ndak sumbayang tu, burak. Burak ku urang iko, Pak, atau hewan? Barati ni ndak sumbayang sia? Ah, kan awak nan manjawabnyo. Ambo kan batanyonyo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, langsung Nabi naik. Bisa ndak Nabi mi'raj sendirian? Bisa. Kenapa kok ditemani oleh malaikat Jibril? Karena Jibril itu adalah gurunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kok tinggi bana awak, Pak, tolong awak baguru. Kalau sampai kito ndak baguru, man la syaikhalah fasaitanu syaikhuhu. Orang nan indak mempunyai guru, maka setanlah gurunya. Kok tinggi bana layang-layang di ateh angin, tapi kok ndak bacangkuak talie ka bumi, Pak, nan layang-layang ko ndak ka bisa tinggi doh. Nan mancangkuakan tali tun, itu namoe baguru awak. Kalau sampai putuih hubungan dengan guru, itu namonyo layang-layang putuih tali. Ndak tantu arah ka nyo tibo. Kan iyo ndak, ah? Kama angin nan kancang nyo sibo sinan. Tibo di bawah ndak lo salamaik doh, Pak. Kadang-kadang tasampang di ateh rumpun kayu. Kan iyo ndak, ah? Tangka tu nasib ndak baguru. Jadi awak harus baguru. Kun ma'allah, fa illam takun ma'allah, fakum ma'ama kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Adolah engkau sampai kepada Allah. Jika engkau tidak sampai kepada Allah, sampailah engkau kepada orang yang sampai kepada Allah, orang tu yang menyampaikan engkau kepada Allah. Ko baguru. Jadi, kalau ndak baguru, awak ndak tahu awak dek Tuhan doh. Contoh sia, ikan paus. Ikan paus dari pagi sampai sore lah ilia mudiak di dalam lauik. Batanyo karang ka ikan paus ko, "Paus, ambo caliak angkau sajak pagi tadi sampai kini, ilia mudiak jo. Nan ambo tanyo, apo nan angkau cari?" A nan kecek ikan paus, "Ambo nandak mancari aia. Di ma ko lah aia kini?" Padahal ikan paus tu mulai lahia sampai gadang, di dalam aia tu inyo tingga. A kini nan dicari apo? Aia, a nan kecek karang, eh, ikan paus, lai ndak baa mati angkau. Asa basobok jo aia. Ambo mati ge jadi, nan pokok nampak dek ambo aia. Iyo takaton, iyo, mahambualah angkau dari lauik ko kalua. Mahambua ikan paus tibo di lua. Alah nyo karang, lah tibo ambo di lua. Iyo lah tibo angkau, alah, a nan tampek angkau tingga tun, itulah nan dikecekkan aia. Dari ketek sampai gadang di dalam aia, ndak tahu ikan paus mano nan aia doh. Kanapo? Karano baliau ndak baguru. A baitu lo kito, duduak dengan wujuik Allah, bagarak dengan Allah. Zat pado Allah, rasia pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito. A batanyoan pulo di ma nan Tuhan, a tolong baguru. Kalau ndak baguru awak, ndak tantu awak mano nan Allah doh. Padahal Allah tun, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Sadang duduak kito dengan Allah, sadang bagarak kito dengan Allah. Meliputi sakali alam, mamanuahi sakali ronggo. Kalau lai baguru. Tapi kalau ka indak, tu nasib ikan paus tadi. Dari ketek sampai gadang tingga di dalam aia, aia tu bana nan ditanyoan ka dakek karang. Cubo bayangkan. Tapi sayang saketek, awak lah tibo di lua, mangko ka tahu dek aia, nan pai ka aia ndak lo bisa lai. Matilah ikan paus ko di darek. Alah ampia ka mati, mangko tahu dek a, untuo pulo baguru ka dakek karang. Kalau ka indak, ndak tahu-tahu dek Tuhan kalau ndak baguru awak. Jadi, naiak Nabi Muhammad ko dengan malaikat Jibril. Alun sampai ka langik nan partamo, mancaliak ka bumi bantuak sarok bumi Allah ko. Indak ado ciek juo nan taluang. Batanyo Nabi ka dakek malaikat Jibril, "Apo nan bantuak sarok tu, wahai Jibril, sahinggo masjid indak nampak, rumah indak nampak?" "Itu yang dikatokan setan iblis, ya Muhammad." "Batua banyak nah?" "Memang banyak setan ubilih ko, ya Muhammad. Kok diagiah dek Allah, setan ubilih ko batubuah nan kasa, pinjaik ciek ndak tamuek di ateh bumi lai. Tu kabanyakannyo." A di ma awak ka duduak bagai, Pak? Ko nan sadang duduak kini ko, atah takaduduak anggai kuduak ubilih kini ko. Pi dialah, Pak, kaduduak nyo lah. Manganyo manyalek-nyalek lo. Wak lah jaleh mangaji nyo tibo lo. Sampai Nabi ka langik. Sampai di langik yang pertama kanai tanya, "Man anta?" Sia angkau? Jibril. "Man ma'ak?" Kawanmu siapa? "Ma'i Muhammad, kawanku Muhammad." "Qad ursila ilaih?" Telah dipersilakan Muhammad itu? "Na'am, ursila ilaih." Dijawab dek penjago langik partamo, "Marhaban bi wa ahlan, hayyakallah min akhin wa min khalifatin. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal muji'u ja'a." Selamat datang ya Muhammad. Datang Nabi ka langik partamo. Nampak dek baliau seseorang mancaliak ka kanan galak, mancaliak ka kiri manangih. Mangko Nabi tacangang, sia lo nan galak jo tangih ko di sabuahan. Batanyo ka Jibril, "Jibril, sia ko galak-galak manangih?" "Itu nan nenek moyang manusia, barnamo Nabi Adam Safiullah. Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok atau purantiang ka macucuak. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai sarato eriang dengan gendiang. Balun bakilek alah bakalam, bulan lah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah." "Manganyo tu, wahai Jibril?" "Pemimpin yang adil. Mancaliak ka kanan nampak anak cucu masuak sarugo, nyo galak-galak. Mancaliak ka kiri nampak anak cucu masuak narako, inyo manangih." Pi jan salah paham lo, Bu. Ambo ndak manuduah urang siko masuak narako doh. Ambo maajaan engong Nabi Adam. Iyo toh? Kironyo di langik partamo basuo lo dek Nabi ayam nan paling gadang di dunia. Indak ado doh ayam nan sagadang tu. Tapi kukuaknyo, Pak, zikir. Aku ayam ko. Al-Malikul Quddus. Al-Malikul Quddus. Al-Malikul Quddus. Sabakukuak ayam ko tadi, mangko jagolah ayam di bumi ko saluruahnyo. Tu mangko sampai pak ayam ndak panah lupo jago pagi bakukuak dah. Nan acok lupo jago pagi, urang punyo ayam. Atu yo acok lupo jago pagi. Tapi nan ayam, taruih jago paginyo, Pak. Salahnyo ayam ko ado lo salahnyo. Panjago pagi sangaik panamuah, sumbayang subuah ndak ajan. Ako salah ayam ko ciek. Sia ni ndak amuah sasubuah tu, Pak? Sia? Ah, ka lai lah dijawab dek awak tu nyo tu. Naiak langik nan kaduo, bartamu urang mamak dan kamanakan. Nabi Isa anak Maryam, Nabi Yahya anak Zakaria. Baiyo-iyo babukan-bukan antaro mamak jo kamanakan. Mamak kalau ndak ado kamanakan, ndak mamak namonyo doh. Kamanakan kalau ndak ado mamaknyo, indak lo kamanakan namonyo doh. Satiok mamak pasti ada kaponakan. Satiok kaponakan pasti ado mamak. Iyo tu. Jadi, oleh sebab itu, harus baiyo babukan antaro mamak dan kamanakan. Baiyo-iyo babukan-bukan. Kaluak paku kancang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggokan. Anak dipangku, kamanakan dibembiang, urang kampuang dipatenggangan. Ulang baliak dulu. Kaluak paku kancang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggokan. Anak dipangku, kamanakan dibembiang, urang kampuang dipatenggangan. Anak dipangku, kamanakan dibembiang. Iyo batua, Pak, anak dipangku, tapi kulik anak jo kulik awak babateh jo baju awak dan baju anak. Iyo batua kamanakan dibembiangnyo, Pak, tapi kulik kamanakan jo kulik awak ndak ado batehnyo doh. Ulang baliak, anak dipangku, kamanakan dibembiang. Batua anak dipangku, tapi kulik anak jo kulik awak babateh dengan baju awak dan baju anak. Iyo batua kamanakan dibembiang, tapi nan kulik awak jo kamanakan ndak ado batehnyo doh, Pak. Isinyo apo? Walaupun banang putiah kito nan punyo, gantiang putuih biang ka tambuak, talatak di tangan mamak. Ko nan di rumah gadang. Nan adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, sarak mangato adaik mamakai. Naiak langik nan katigo, bertemu dengan Nabi Yusuf, nabi yang terganteng di dunia. Untuang lah maningga Nabi Yusuf tu, Pak. Kok iduik lo nyo kini bamain we ka Surabaya, mati pajak apak-apak ko dibuek eneh. Untuang nyo lah maningga. Nabi Yusuf tu gagah. Kegagahan Nabi Yusuf sampai pontong tangan anak gadih Mesir, ndak taraso sakiknyo dek mancaliak Nabi Yusuf. Lihat dalam Quran. "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aidiyahunna, wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara, in hadza illa malakun karim." Tatkala mereka anak gadis Mesir melihat Yusuf, langsung mereka membesarkan Yusuf, memontong mereka akan tangan mereka. Mereka berkata, "Ini bukan manusia, kecuali malaikat yang mulia." Putuih tangan, ndak taraso sakik dek mancaliak Nabi Yusuf. Lah seperti itu gagah Nabi Yusuf yang ibadah kapado Allah ndak panah tingga doh, Pak. Cubo bayangkan. Iko lah jaleh bantuaknyo takah lapek kareh dicotok e dek ayam jantan. Lah maleh lo maningga sumbayang. Ndak salamaik. Ah. Sayang si orang tampan tak mau sembahyang. Nabi Yusuf tampan tetap mau sembahyang. Nabi Yusuf tampan tetap mau sembahyang. Gagah tetap beribadah. Naiak langik nan kaampek, bertamu dengan Nabi Idris alaihissalam. Langit yang kelima, bertemu dengan Nabi Harun. Langit yang keenam, bertemu dengan Nabi Musa. Langit yang ketujuh, bertemu dengan Nabi Ibrahim. sadang basanda di Baitil Makmur. "Wahai anakku sayang Muhammad, lai tibo angkau kamari nak. Yang sarugo nagarinyo lapang, tanahnyo subur, suruh umat engkau bercocok tanam di dalam." Baa caronyo, Pak? Umat ambo di bumi, agiahkan oleh-oleh bapak ko ka inyo. Ma oleh-oleh Nabi Ibrahim? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Di dalam kitab Ahmad Dardiri, siapa yang membaca itu satu kali, maka tumbuh tanamannya di dalam surga 10 rumpun. Usahakanlah kita baca pagi 10, sore 10, insya Allah 200 batang bercocok tanam di dalam surga setiap hari. Taruih. Ko dek awak tiangnyo terus. Kemudian Nabi langsung. Langik nan tujuah inyo lalui, banyak batamu jo nabi-nabi. Di Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibrail kapado Nabi. Sidratil Muntaha pertengahan. Ke bawahnya tujuh, langit yang tujuh sampai langit pertama. Ke atasnya tujuh, Mustawa Rahman, Rafraf, Aras, Kursi, Luh, Kalam, Hadratil Qudusiyah. Juga tujuh. Jadi, sampai Sidratil Muntaha, kecek Jibril. Ambo mairiangkan sahinggo iko, angkau ka ateh saorang sajo, andak tamui Tuhan yang Aso, apo parintah tarimo sajo. Ambo sampai Sidratil Muntahanyo Muhammad, engkau lah ka ateh. Jadi, maajakan caro batuhan itu guru. Maajakan cara bermakrifat kepada Allah, guru. Tapi kalau lah mahadok diri kapado Allah, yang guru ndak dibao lai. Lanyap pandangan kapado nan banyak, wujud pandangan kapado nan satu. Ma'rifatul ma'budi qabla ibadah, fazalika haqiqatu ma'na syahadah. Kenal kito nan disambah sabalum manyambah, itu isi syahadah kalimah la ilaha illallah. Kalau lah pai ka ateh baa, tingga Muhammad dan satu Allah. Ikolah kajinyo, "Araftu Rabbi bi Rabbi, laula Rabbi lama araftu Rabbi." Aku kenal akan Tuhanku dengan Tuhanku, jikalau tidak Tuhanku, aku tak bisa mengenal Tuhanku. Carilah aku, mencari aku dengan aku, aku menyembah aku. Jadi di situ naiaknyo. Anang guru ndak sato lai. Muhammad tingga. Lah taruih Nabi ka hadara Tuhan, 50 wakatu Tuhan wajibkan. Dek acok mintak manjadi ringan, limo wakatu manjadi baban. Lah dapek pangkek Habibullah, diagiah sumbayang 50 waktu sahari samalam. Pas Nabi sampai ka langik yang keenam, bertanya Nabi Musa, "Eh Muhammad, apo sajo pagiah Tuhan angkau?" "Banyak ya Musa, sumbayang 50 waktu sahari samalam." "Sal ya Muhammad, minta kurang ya Muhammad." Umat angkau lamah-lamah, pakuak-akuak, mulai mangaji jo lah manakua-nakua jo nyo. Minta baliak. Nabi meminta baca At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Setelah itu diminta kurang lima, tinggal 45. Nabi turun, alahnyo Musa, baalahnyo lah kurang limo. Sal ya Muhammad, minta lagi ya Muhammad. Dibaco lo At-tahiyatul, kurang limo. Akhirnyo tadakik Nabi meminta sembilan kali. Itu mangkonyo At-tahiyatul dalam solat banyaknya sembilan kali. Zuhur bara kali tahiyatulnyo? Dua. Asar berapa kali tahiyatul? Dua, sudah empat. Magrib berapa kali at-tahiyatul? Dua, sudah enam. Isya berapa kali tahiyatul? Dua, sudah delapan. Subuh berapa kali tahiyatul? Satu, berarti, ah, itu. Karano Nabi ko mamintak sambilan kali. Lah tinggal limo, sal ya Muhammad. Mintak lagi ya Muhammad. Oh, indak lai Musa. Malu ambo lai. Nan ka dibao pulang. Satiok dimintak kurang limo. Kini tingga limo, angkau suruah jo mamintak baru. Ayo malu ambo lai Musa. Tapi, Pak, ado lo kawan kito ni ndak tahu dek malu. Inyo jo nan mancukuik mamintak 10 kali. Mutu mah sampai kini buluih. Ndak ado dikarajo ninyo, ciek lah jo lai. Ndak tahu dek malu. Wakatu luhua karajo banyak, wakatu asa karajo sasak, wakatu mugarik bakalabui tuncak, wakatu isa badan lah litak, wakatu subuah lalok sadang lamak. Iyo tu. Ayo kecek ndak tahu dek malu. Ha. Lah. Tapi Nabi Muhammad mangatakan kepada Nabi Musa, "Wahai Musa," kata Allah, "walaupun tinggal lima, pahalanya tetap dikasih 50. Satu kali mengerjakan, pahalanya 10. Kalau lima kali, berarti 50." Apa kata Nabi Musa? "Memang bahagia umatmu, ya Muhammad. Andaikan Allah memperbolehkan aku untuk menjadi umatmu, ya Muhammad, biarkan aku dipecat menjadi nabi. Ndak usah juo ambo nabi, kok lai buliah menjadi umatmu, ya Muhammad." Ah, coba bayangkan. Dari lua, andak ingin ka dalam. Iko kadang-kadang lah di dalam, andak malanja jo kalua lai. Ah, itu. Lah sudah dapek parintah sumbayang, Nabi Muhammad kumbali pulang. Tibo di Makkah, ari lah siang, cayo matohari tarang binarang. Sampai turun baliak. Jadi diajarkan oleh Jibril yang pertama, yaitunya solat zuhur. Itu makanya ibu-ibu, kalau ado kito halangan, setelah bersih, kerjakan dulu solat zuhur. Karena zuhur itulah solat awalnya yang diajarkan oleh malaikat Jibril. Ah, jadi baa, Isra hablum minan nas, Mi'raj hablum minallah. Paelok hubungan dengan manusia, kuatkan keimanan dan keyakinan dengan Allah, insya Allah selamat. Apolagi antaro kito di rantau, tolong dikuekkan. Sahinggo Nabi berpesan, "Kun kal yaden, wala takun kal ainen." Jadilah kamu seperti dua tangan, janganlah kamu jadi seperti dua mata. Mata mancaliak samo mancaliak, maliek samo maliek, kok lalok samo lalok, jago samo jago, jabatan samo, jadwal karajo samo, tapi sakit mata kiri, pernah ndak mata kanan menjengok? Tah ko urang lah tibo di siko, bisa sajangka ge tangannyo mancaliak kawannyo sakik. Hanya idung antaranya tidak pernah tegur sapa. Jangan itu ditiru, kata Rasulullah. Tapi kun kal yaden, jadilah kamu seperti dua tangan. Bagaimana tangan? Bersalaman dengan pejabat tinggi negara, tangan kanan. Bersalaman dengan ulama, tangan kanan. Manarimo gaji, tangan kanan. Beko nan ka lapuak, nan ka busuak, salamaikkan dek tangan kiri. Pernah mereka ini bertengkar? Pernah mereka ini ingin tukar jabatan? Tidak pernah. Tapi tangan memang setia. Ana kecek tangan kanan, walaupun ambo manarimo pitih, ambo bali jam tangan pakailah kiri, bagian ka tangan kiri. Ambo bali cincin pakailah. Kok duo agiah ambo ciek, tapi kok ciek pakai jolah. Gata-gata sabalah kanan kiri tanpa diundang, nyo garuik. Gata-gata sabalah kiri kanan tanpa diundang, digaruik. Kalau gata-gata kaduonyo samo manggaruik. Saguruah-guruah ari nan kapa di lauik juo, sarusuah-rusuah ati nan gata digaruik juo. Tu karajo tangan. Iko a namuah kalau di kampuang awak. Ndak di Surabaya doh, di kampuang kito. Ko namuah ampu, ko nan pamimpin. Sabab inyo nan paliang gadang. Iyo tak? Kalau iko, tunjuak karajo manunjuakan tu mako tunjuak namonyo. Dima rumah si anu tua. Ndak ado manunjuak takah ko doh, Pak. Yang manunjuak seperti iko, ko nan angku-angku niniak mamak. Nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang di anjuang tinggi di amba gadang. Sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai di dalam nagari, nan baumpamo kayu gadang di tangah koto. Baurek limbago mantan, badahan cupak jo gantang, barantiang bari balabeh, babungo rimbun jo adaik, babuah kato nan bana, konyo ko. Nan iko, jari tangah atau jari malang. Ini ulama, dia tidak ke mana-mana, tapi ada di mana-mana, yang paling tinggi. Nan iko, jari manih ko nan urang kayo. Karano kito mambali cincin untuak ampu dulu, Bu. Pasti untuak jari, andaikan kita manjadi orang kaya boleh, tapi tolong, sambah manyambah dalam adaik tali batali undang-undang. Tasabuik bamuluik manih, tapakai baso jo basi, sarato iriang dengan gendiang baramu adat sopan santun. Tapi ado lo kayo ko indak buliah ditiru, Pak. Pitih banyak saku bajaik, nan dak capek kareta bairik. Ari ujan payuang bakapik, bini ampek lalok di musajik. Kok ka di musajik jo lalok, ka nan ampek nan urang rumah. Cak lah sorang tapi dunyian. Ai ko. Yang ini, kalingkiang, ko nan paling ketek, ibu-ibu. Nan ketek ko. Tapi walaupun kecil bukan main, balasik kalingkiang jo ampu bana manang. Ha, suitan antara kelingking dengan jempol, menang, ha, siapapun hebatnya pemimpin, seorang pemimpin, jangan main-main dengan kelingking. Ha. Julius Kaisar tunduk kepada Cleopatra. Siapa? Kelingking. Napoleon singa daratan Eropa, the Lion of Europe, luas kekuasaannya, hebat tenteranya, bertekuk lutut di bawah kaki Margaret Josephine. Siapa? Kalingkiang. Sia nan mandorong-dorong Nabi Adam mamakan buah khuldi? Lah digoda Nabi Adam dek setan iblis, lai tergoda. Digoda dek Siti Hawa, tergoda apo indak? Jadi, kalau goda mangoda, di ateh Ubilih mainnyo, Pak. Hebat Siti Hawa daripado Ubilih. Pi Siti Hawa kampuang ambo nyo. Insya Allah di siko samo je nyo. Kalau lah bakumpua nan limo ko, pantang kusuik indak salasai, pantang karuah indak ka janiah. Kusuik nasi di dalam piriang, cibo bakumpua nan limo ko, barasiah apo indak? Cibo pamimpin ciek jo lai namuah? Atau niniak mamak jo mangakeh ciek jo lai namuah? Atau ulama jo magegang jo saketek lai namuah? Pi kalau bakumpua nan limo, la falaha illa bil quwwah, wa la quwwata illa bittihada, ittahidu. Tidak bisa dicapai satu kemenangan tanpa dengan kekuatan. Kekuatan tidak bisa terwujud tanpa dengan kebersatuan. Ittahidu, bersatulah kamu. Jadi, cari persamaan, lupakan perbedaan, jangan saling mempersalahkan. Insya Allah, kito ciek. Sabanta lai, Ramadan sudah di ambang pintu. Mudah-mudahan kito sehat. Satu-satunyo bulan yang diawali suci, itu adalah Ramadan. Kita tidak pernah dengar bulan suci Muharram, tidak pernah bulan suci Safar. Yang ada satu-satunya suci Ramadan. Jadi, mudah-mudahan kito disucikan. Sahinggo perintahnyo bukan manusia, tapi orang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, yang dipanggil oleh Allah orang beriman. Sebelum ayyuhallazina amanu, Allah manyabuik dulu nan partamo apo? Ya, wahai. Allah memanggil, "Ya, wahai," melihat isi alam ko sadonyo. Urang mancaliak, kabau mancaliak, kambiang mancaliak, beruk mancaliak, harimau mancaliak. Kenapa? Karena Tuhan memanggil, "Ya, wahai," maliek seluruhnyo. Kemudian diteruskan oleh Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," wahai orang-orang beriman, tamanuang kabau, tamanuang kambiang, baa ambiang kecek kabau, awak manakua-nakua jo lai bau. Baa tun, tadi mangko maliek awak dek hoi kecek Tuhan. Kiro nan di hoi ne ndak awak doh. Orang beriman kironyo. Ruak, baa ruak, awak manakua jo lai. Mau, baa mau, awak takah tu lo nak maliek-liek lai. Tadi mangko maliek awak dek hoi kecek Tuhan tantu iyo. Kiro orang beriman awak indak. Jadi nan dipanggia Allah orang beriman. Guna Allah memanggil, "Kutiba alaikumus siyam," diwajibkan atas kamu berpuasa. Kepada siapa? Kepada yang merasa terpanggil. Jadi, kalau maraso tapanggia, puasolah awak, yang kawan awak orang beriman. Tapi, ma nan indak amuah puaso, jan cameh, nan kawan lai ado pulo. Tu nan manakua-nakua tadi tu. Ha, kan lai ado lo tu. Kalau nak bakawan wak jo beriman, puaso awak. Awak ndak puaso doh, lai ado juo kawan awak buyak, lai. Mutu ma nan indak taimbau tadi. Ah, kan lai ado jo kawannyo. Ah, jadi hadirin wal hadirat rahimakumullah. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakkan karangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan batanam. Nan elok baolah pulang, nan buruak tolong dicampakan. Oh, ndak amuah tacampak nan buruak, tibo di rumah kalian lubang, masuakan nan buruak tu ka dalam lubang. Oh, ndak amuah ilang doh, Buya, pagadang lubangnyo, ajo awak-awak ge masuakan ka dalam lubang tu. Insya Allah, tu ilang kasadonyo tu, Pak. Ah, itulah kaji ambo dulu. Ambo Muhammad Jali Sadana, gala di surau Tuanku Sinaro Mangkuto, gala di akademis Sarjana Hukum Universitas Islam At-Tahiriyah, Jakarta Selatan. Ambo pendiri dan pimpinan Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah, yaitunyo di kampuang kito, Lubuak Aluang. Jadi, kok ado ibu bapak nanti pulang kampuang, silakanlah bajalan-jalan ka pesantren kito, nan ambo kalah basobok jo kito kini ko, ah. Ah, pailah. Kok pulang nanti basamo dengan senang hati, kami siap manyambut kedatangan ibu bapak. Karano baa, kito maikek hubungan silaturahmi. Atau kok di mano sajo kito basuo nanti, basapuan jolah kito ibu bapak. Kok lupo ambo, tolong ingekan dek awak. Kalau ambo ko, Pak, lai takah ko bantuaknyo, iyo ambo ko mah. Ah, jan lupo lo lai. Sapo jolah. Lah, itulah kaji ambo dulu. Kok ado nan ka batanyo buliah, tapi nan murah-murah, nan dapek dek ambo jo tanyoan. Kalau ndak dapek, ndak usah, daripado abih jo wakatu, nyo ndak nyo ka dijawok doh. Tapi batanyo ko ado bermanfaat. Ijan samo lo takah kapatang ko ambo caramah di Batam. Batanyo ciek Buya, ah tu, sia nan manyunaik Nabi Adam? Nan manyunaik Nabi Adam nan ditanyo ane ka dakek awak. Sadangkan ayah awak jo ndak tahu sia nan manyunaik ane doh. Ko Nabi Adam tu nan ditanyo anyo. Siang-asiang je nan ditanyo. Alah, mungkin itulah dulu, karano ado panitia jo ado acara ciek lai. Nan ambo sampai di siko dulu. Terima kasih semua perhatian. Mohon maaf atas semua kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.